Tizi Uzzu. Akka tettwalim tettṣawar temdint n Tizi Uzzu. Tettwalim qeɛdent ttjur akini akk tizantin, dagini tlemmast n temdint. Voilà, des scènes de vie de la ville de Tizi Ouzou, ttṣawar neṭṭef-itent-id à 13 heures. D lweḥda. Voilà, tizantin akini ṭṭayent akkit. Ṭṭayen akkit ayen yellan deg ifurkan tama-agi, mi d-yettbin tura kullec yettbin-d akken ilaq.